ดีค่ะมื้อนี้สาวอีสานกับฝรั่งสเกาส์สิพากินอาหารอินเดียนะคะวันนี้ค่ะIndian food จ้าอาหารอินเดียขึ้นโต๊ะด้วยค่ะมื้อนี้จ้าแล้วมีกุ้งwhat is it honey What? the chicken prawn I haven't got my glasses. You can read. You can't read. Yeah. อันนั้นไก่จ้าไก่ Okay. We get rid of จ้า them now. แล้วที่นี่อันนี้ก็อันเขาเจ้าเอิ้นนานแบรดนี่ Yeah. นานแบรดจ้ามันจะมีสมุนไพรมีของอีหยังของกันประเทศอินเดียที่เขาเฮ็ดใส่น่ะจ้าก็คล้ายๆกันกับของนี่แหละเนาะค่ะเนาะกับขนมปังกระเทียมจ้าขนมปังกระเทียม Garlic bread. Garlic หรือว่า bread. อังกฤษเอิ้น garlic bread จ้า Garlic bread. จ้ามาอันบ่กินข้าวกิน Indian ด้านแบรดแทนจ้าเพราะว่า We like Indian. แปลว่ากินอันขนมปังของมึงรู้จักแผ่น ปิ๊กนี่แปลว่ากินด้านแบรดจ้า Come on What's that one? prawn this one Is that prawn? Mm-hmm. Which do you think is well? That chicken one Chicken. Mm-hmm. Okay. มีกุ้งกับมีไก่จ้า Worked hard. Loads of overtime. So we every now and again we treat ourselves to a nice, fast, easy meal. Mm-hmm. A ping meal. You know what ping meal is on? Mm-hmm. What? No? You don't know what ping is? Oh, microwave. Microwave. I know. It's hard to believe we eat microwave food. But we do. But we only eat delicious microwave food. And unfortunately, you can't buy Thai microwave food. Or can you? I haven't seen any. Have we? 7-Eleven. Yeah, but we're 7-Eleven round here, no? Have I been missing something? No 7-Eleven round here. Me in the UK. I said we can't, not they can't. พ่อใหญ่ว่าอันเฮ็ดงานไปเมียจ้ะก็เลยกินอาหารปิ้งกับไมโครเวฟจ้ะปิ้ง แซ่บจ้ะแปลมากินขนมปังแซ่บจ้ะ So thank you. Got spoon here, honey? I want a spoon. Oh, Put on there. See the mama. No, thank you. แซ่บจ้ะ And besides which, we're suffering the well, so not so much. It's very strong rain, very strong winds. Hurricane Ophelia. พายุเขาจ้ะ It's not a hurricane now. It's just really, really strong winds. And unfortunately, I think there's been. พายุเขาลมแห้งพายุลมนั่นจ้ะเนาะ What is it name honey? Ophelia. Ophelia. เขาเจอเอิ้น Ophelia จ้ะ40 hour no that is England England but Ireland's at 105 miles an hour, which is about 130. We need Alexa's are there. 130 kilometres. But unfortunately, there's some people have died as well, which is very sad. ลอยหายจ้ะสร้างกันไอซ์แลนด์นั่นจ้ะเนาะต้นไม้คนหลาย How many dead? I think it's 4 so far. 12 คนจ้ะลมแห้ง Most of them are, I think they're Ireland, Southern Ireland, unfortunately. Anyway. มื้อเช้านี่จ้ะเขาเจอมื้อเช้านี่วันนี้กำลังสิมาทางพี่ทางบางแปวอยู่จ้ะนี่ coming now เนี่ย coming soon เนี่ย Yeah, we're just getting the, we won't. แต่ว่ากับว่ารุนแรงกับบ่ We'll get it bad, but we won't get it that bad. เดี๋ยววันพ่อใหญ่สิเอากล้องโชว์ให้เบิ่งนะจ้ะว่าลมแห้งปานใด show on the front door honey yeah you see the big tree there Oh, no. I think better more on the front door anyway you see the show the tree แซ่บจ้ะเขาเจ้ามี
That one's gorgeous. What is honey? What's the green thing? What's what one? ไม่รู้ว่ามันหยัง Keep asking me questions, making show me on YouTube. I wish you'd tell me what you're going to ask me before we start the video so we can do some research. ยังกับหมูอยาก It's Herb. okay, don't I worry. don't know, it's maybe some sort of herb. Don't know. Don't know. I'm not an Indian expert. You know more about Indian food than แต่ me. บ้านนี่สิแม่นนั่น I'll tell you one thing about Indian... rosemary Rosemary. There you go. I'll tell you one thing about Indian food. It's quite delicious. แซ่บจ้าห้าลังอันนี่สิเผ็ดมากเลย You've got a bit spicy. We bought one. It's got a warning on the front. Like a very hot. Because in this country, if you have anything exceptionally hot, it has to come with a warning. So you know it's exceptionally hot. I think I might have pinched all the prawns there. Oh no, I've left here. Okay can I explain that That means I think I've got it quiet. อันมุกแป๋วซื้อมามันถูกไหมจ้ะมันก็รักลดราคามุกแป๋วก็ได้ซื้อเนาะค่ะเนาะกล่องนึงอะอันนี้แหละจ้ะมึงดูอันนี้บ้าอะไรกินเลยน่ะอันปอน50กับประมาณ These haven't come with a warning. no talking about how much one pound 50 100 กว่าบาทจ้ะ100 กว่าบาทเนาะค่ะเนาะอันบาเนียมอันมียาบางกล้องนะจ้ะเขาจะเขียนไว้ว่าเพชรคักเด้อจังสินะบอกไว้นะเพราะว่าคนประเทศอังกฤษเขาเจ้ากินเพชรบ่ค่อยได้จ้ะเขาเจ้าสิคิดติดใส่กล้องไว้เลยว่าเพชรเราซื้อมาอยู่แต่ว่าบ่ได้กินมื้อนี้รู้เปล่าว่าอาหารอินเดียจังซี่ถ้าสมมุติมันถูกมันกำลังช่วงลดราคาเลยจ้ะมุกแป๊วซื้อมาหลายๆวันนี้ใส่ตู้แช่ไว้ปัญญามจะกินกะเอาออกมากินนะจ้ะเพราะบ้านซื้อตอนเฮาก็ได้เปรียบเนาะคันสมมุติเฮามีตู้เย็นมีตู้แช่ใหญ่ๆน่ะจ้ะยามเฮาไปร้านค้าสิเฮาก็ซื้อยามเขาเจ้าลดราคา I didn't say that much. Talking about no, I'm talking about the sale. When sale on, we buy some stuff and we put in the freezer. That's a good way to do. For when we work late. ลูกแปลว่าซื้อมาใบมันย่ำทางหมื่นกับงานมาย่ำเมียเนี่ยจ้ะเท่ากันเลยใส่ไมโครเวฟหรือใส่เตาอบอุ่นกินเลยสินะสบายดีถ้าบางทีส่วนมากอะก็จะเฮ็ดโอไลท์จ้ะ I tell you what though, if you're going to do ไอ้ ping, เย่ก็เฮ็ดไลท์ if you're going to do ping, this is what you want to do. Because this is quite delicious. แล้วก็เป็นไงคนจะไปเฮ็ดงานน่ะมันปล่อยเฮ็ดไลท์จ้ะวันนี้กลับมาบ้านกับเมียนะคะเนาะก็กินอาหารปิ้งก็สบาย No? No, that's not good. ต่อแล้ว Sorry. That's me being me for getting the videos on. I said, you've nearly hit all yours. What are you going to do with all that? I know nice isn't it Yeah, well, you're supposed to, like, if you had a spoon, you could load it up. Do you want a spoon? No, let's let it help. no thank you wow No. got accident did you No? what I didn't miss the plate. no how can you miss your mouth I'm sorry By the way, you're in. Don't know what it's going to be like. Probably going to take us a week to upload, even though we have got super fast broadband. Right. Because you're in 4K, 60 frames per second. Don't know what it means like. But that was the top setting on the phone. Because all them other videos we thought were in HD. No, all them other videos we thought were in 4K. They were in HD. yeah Yeah, but I found the settings on the phone today when I was in work, in between jobs. And we had two choices. I think we had 4K 30 frames per second and 4K 60. So we went with the 4K 60, but it did tell me the file is going to be huge.
You hear all the things banging on the house. Excuse me. So how are you going to explain that one? I forget already. คุยเรื่องโทรศัพท์จ้ะเพราะว่าโทรศัพท์รุ่นนี้มันนั่นว่า 4K 60 frames per second. 60 frame. That means every 60 seconds. No, it doesn't. That means every 1 second it's like taking 60 photographs and putting them all together, yeah? I think that's right. But we don't do photograph. I'll explain later. เริ่มแซ่บจ้ะไปโดนกินเด้ออาหารอินเดียนี่ That's Well, nice. That's nice, and you can taste the prawns, but that's spicier, yeah. อัน Well, I think it's spicier anyway. Tell you what, and yeah, we don't do rice, do we? We're supposed to have a bit of rice, but we don't have rice. no we got naan bread Yes. Well, you can have I like rice and naan naan bread. bread. yeah I know that's why I already say I like naan bread that's why I got no rice Oh, I don't know what you said. Can I understand what you're saying? Thinks I can talk Thai, you know. Honestly, you wouldn't believe it. I nearly said honest to God then, but I'd have to say sorry for saying honest to God because my mum was going to watch the video and then I get shouted at, so good job I didn't say. I did, didn't I? Well, I did tap it out. Chính các khẩu ở đâyจ้ะอาหารอินเดียน่ะ honey hang on That's delicious. Oh, that's more delicious. yeah Look at the size of the piece of chicken in there. That's a full piece of chicken. Can't even show you, I'm going to eat it. ซิมใกล้กันจ้ะกินตะกุ้งว่าหั่นน่ะ You tell me if I'm right or what. I'll have the crust. That's because I'm being good. I'll tell you what. That's quite it's got a kick, that. ฉันโดนกินอาหารฝรั่งเลยจ้ะ Oh, yeah, กินอาหาร okay. honey 3 times I'm talking about here now talking about naan bread is very fast and garlic bread Garlic bread's amazing. Damn bread's amazing. Everything's amazing. You're amazing. thank I you still get shouted at that. โดนกินนะจ้ะเพราะว่าบางที่ก็อยากกินย่ำอยากกินเนาะย่ำกินอยากกินอาหารอินเดียน่ะแต่ว่าอ้วนค่ะอ้วนเพราะว่าขนมปังเนาะขนมที่เขาเฮ็ดใส่อันขนมปังแล้วก็อันนี้มันขนมปังคือกันจ้ะกับอันกระเทียมจ้ะขนมปังกระเทียมเนาะหรือว่าเขาเจ้าคนอังกฤษเขาเจ้าเอิ้นกาเลกแบรดนะคะเนาะก็อ้วนอยู่จ้ะแต่ว่าโดนกินก็โอเคอยู่มันแสบแหมมันกินจะกิน Have you had some? A bit thick, isn't it? And now I've got it all over my face, haven't I? Yeah. Did you there? Why do we do these videos when we're eating? Why don't I can't even get off screen, that stupid phone's got... Pardon? The wonderful phone's got wide angle lens. ไก่นี่เผ็ดก็กุ้งจ้ะ Oh, am I? Kick in it. Why not? I mean, that's right. ไก่แซ่บแล้วมันเผ็ดเนาะ But that is my garlic plate's too big, that's my problem. แล้วมีครับ No. Too late now. On a scale of 1 to 10, 10 being like what we had last night when you were recovering from your grapes. Yeah. 10 being really hot. How hot? นี่วันนี้อ่ะ what I'm cooked last night. I know that. That's why I said that's 10. So how hot's that? With 5? 6? 4. No. More than 4. Definitely more than Different 4. hot. Isn't it? Yeah. Well, I've just got something that was quite hot. No, you know เพิ่นว่าเปรียบเทียบกับอันเมื่อคืนนี่น้ำจิ้มที่เธอเฮ็ดน่ะอันนั้นอันเมื่อคืนนี่เพิ่นให้ 10% นะคะเนาะที่ว่าเผ็ดนะคะ
อันนี้เพิ่นเลยถามแปลว่าให้จักเปอร์เซ็นต์แปลว่าประมาณ4เพิ่นเลยว่าประมาณ So you say 4. แต่ว่ามันนั่นเผ็ดต่างกันนะจ้ะบ่คือเผ็ดคือจังอันไทยเฮานะคะเนาะเผ็ดแบบต่างๆเผ็ดแต่ว่าก็แซ่บ I like Indian food. I like Indian food. No, it's too small now. Not from there. You sure? Not like you finishing before me. Hungry? You hungry? โอ้แซ่บจ้ะมึงบอกผมปังมันง่ายเปล่ากินเบิดน่ะแถมกินขนมปังกระเทียมอีกส่วนไหน sleep I have to sleep What one is it? Apple Look, put my spoon. Tell her don't use cutlery, don't you? You're not supposed to do this. She have to have it again now. Yeah, look, chili. Yeah, am I right? Not like Thai chili. พริกไงน่ะจ้ะไม่ค่อยเผ็ดแต่ว่ามันก็แซ่บๆพอดีเนาะว่าเขาเจ้าสิให้คล้ายๆกับคอรี่บ้านเฮาน่ะจ้ะคอรี่พวกน้ำพริกไอตาแดงบ่น้ำพริกตาแดงน้ำพริกอีหยังจะสิเผ็ดไปแบบจังซั่นเนาะค่ะเนาะเนี่ย Right. Because I love you so much, what one would you like to take to work tomorrow? That one? Yeah. Okay, you can have the spicy one. I'll finish this one now. Yeah, that's why you'd always cook too much, so you've got a nice dinner tomorrow. You won't see me complaining though, because this is quite nice. เราอยากขอบคุณทุกๆกันคอม There's เม only นต์ yours in, so I'm eating the spoon. Hang on, I'm the eldest here. I know it's hard to believe, like, but I am the eldest. So therefore, if I'm speaking, then you being the youngster, you need to show some respect and wait your turn. No And you know I'm getting my head kicked in a minute. I'm talking and you just pop up I've just given you the most delicious food for your dinner tomorrow, and you're picking on me. Yeah Tell you what, now if you think about getting a Thai wife, you need to think again. excuse me And make sure you get one. Sorry, I had to bear. แปลอยากขอบคุณทุกคอมเมนต์เนาะค่ะเนาะที่คอมเมนต์มาเกี่ยวกับบ้านแม่ย่าแปลนะจ้ะแปลก็เว้าสู่เพิ่นฟังโอ้ยเพิ่นดีใจหลายยิ้มปุยจ้ะดีใจแห้ง ดีใจหลายจ้ะแปลก็ว่ามีคนชมว่าบ้านเธอสวยจังสั่นจังซี่ยิ้มแก้มปิดเลย I said mom is very happy very happy when about that people comment on the house they say beautiful the house Thank you very much. And then It's not really our house, we just bought it next door neighbours. I'm talking about mom's house So am I. and then It's going to be mad when you see my shirt. why you tissue on the floor there or not on the floor and Sorry, I know you haven't been sensitive. And be careful what's โอ้ย in the screen. Look at a big space there, you got your super duper camera. ปกติแล้วแปลวสิอิ่มก่อนแปลวสิอิ่มรุ่นเพิ่นเลยจ้ะทุกเที่ยเลยมีมื้อนี้แปลวแบบหิวพร้อมแล้วเมียพร้อมเลยจ้ะเฮ็ดงานเนาะมาฮอดอยู่นี่ประมาณจักโมงล่ะโตทำสินะพอดี I don't know how long, but
if you're thinking about going outside, do a video. It's going to go dark in a minute. บ่รู้ว่าจังโมงจ้ะประมาณนั้นโอ้ thank you 24อิ่มมากจ้ะเบิ่งโลดว่าขนมปังแผ่นบักใหญ่นึงแปวกินน่ะแซ่บๆโดนๆกินเที่ยละแซ่บๆจ้ะคิดจะกินพร้อมแล้วเนาะซะล่ะหมู่แปวสิซื้อมาไว้ยามมันไปห้างแล้วที่นี่เจอของลดราคาจังซี่นะแปวซื้อมาแล้วก็แปวก็ยัดใส่ตู้แช่ไว้ตู้แข็งไว้นะจ้ะไอ้ยามเฮามีเฮากลับมาจากเฮ็ดงานแล้วเฮาก็มาอุ่นกินไมโครเวฟจังซี่นะบ่ได้อันกับอยู่แค่2เท่านะจ้ะลูกสาวอยู่นำอยู่แต่ว่านั่นเลิกงานแล้วล่ะแต่ว่ากำลังเดินทางกลับบ้านเขาบ่ค่อยกินน้ำหมูแป๋วปานนั้นเขาสิไปกินนั่น Excuse me. Huh? Why shouting? I'm shouting. I know they're all in Thailand and all dotted all around the world, like Vietnam, I think Christmas Island, all up Canada and America. What are you talking about now? I know everyone's miles away, but there's no need to shout. Okay. Sorry if I didn't mention your country. อันจ้าพ่อใหญ่บอกว่าเท่าห้องกันหยังเขาเจ้าอยู่ไกลเขาเจ้าอันนั้นบ่ต้องห้องเพิ่นว่าบ่ต้องห้องว่าซั่นว่าแม่อยู่เขาเจ้าอยู่ต่างประเทศแต่ก็ว่าต้องห้องก็บ่ต้องเอาแห้งว่าซั่นว่าก็ค่อยๆว่าซั่นว่าอันลมแห้งๆจ้ะข้างนอกนั่นน่ะพายุเข้าเนาะพายุลมเข้าเนาะ Say again what name is the wind มันลืมแล้ว Ophelia, I think. Ophelia yeah I think. Ophelia จ้ะพายุ Ophelia นะคะเนาะเขากำลังเดินทางมาเขต Let นี้ me จ้ะ just. What? Is that nice yeah Yeah. แซ่บหลาย Supply. Tell them in a minute. Do it in a minute. Yeah, in Liverpool, Merseyside, Northwest, UK, today, we had it, as you can see from the photograph on the thumbnail at the start of the video, we had a red sun. You didn't see it. You work indoors, I work outdoors. And the rumour is, well, there's a few news reports, we had a red sun. You understand what I mean when you look at the picture. A hazy pink sky. Excuse me. And the reason that was is as the winds come across, one news report said Libya and the other news report said Sahara. It's picked up all the sand, yeah? And dust. And obviously because when the tail end of the hurricane has come to the I UK, hope it not to take so long because I forget already what the first start there's been no rain, so obviously the dust has stayed in the sky. So it's made the sky full of dust, pink, and then as the sun shining through it, and that's why we've had a strange coloured sky today. You serious? I know you said it but I forgot already what you start from because you just The wind has blew loads of dust in the sky and made it a funny colour. อันพ่อใหญ่เพิ่นว่ามื้อนี้มีอันท้องฟ้าเป็นสีส้มเป็นสีอันนี้จ้ะเพราะว่าอันพายุ2อันมันสิอันเข้ามาปะทะกันแล้วทีนี้พายุอีกอันนึงอ่ะไอ้พัดขี้ดินขึ้นเทิงฟ้าแล้วทีนี้ก็เลยเปลี่ยนเฮ็ดให้อันฟ้าเฮ็ดให้อันท้องฟ้าเปลี่ยนสีนะจ้ะ And it's on the thumbnail, the picture on the start of the video. อันมีเพิ่นพ่อใหญ่เพิ่นเอารูปใส่อยู่จ้ะรูปให้เบิ่งใส่อยู่เนาะจ้ะเนาะตอนนั้นอันวิดีโอก่อนสิสตาร์ทนะจ้ะ And the bird is the live bird from Liverpool Pier Head on the picture. มีรูปนกนำจ้ะ Did you get all that? Yeah. You know what I mean? You know the birds on top of the building where we went? Yeah. That's in the picture.
and you can see the sun behind it, which is really unusual in the middle of the day. A bit like when pitch black and all the street lights come on. How long's that? Come on. Nearly a half hour. You need to get out there, show them the wind. That's way too long. It's gonna take about 2-3 minutes for the wind because too long now. No one can see. I don't know if someone still carry on looking. Well, if they don't look, they don't get to see the wind. So give them a treat if they're stuck with us. Thank you for sticking with us. Now you can see the wind. I'm not doing another video. I haven't got time. Sorry. You'll have to go on this one. You're just making it longer now, Brian. You could have been out there and done it. Okay, honey. No, we're only kidding. We love each other really. เดี๋ยวแปลสิโซ่ลบทางนอกด้วยจ้าว่ามันล่มคักปันใดพายุล่มเขาเนาะค่ะเนาะเห็นบ่จ้าต้นไม้ทางไอแลนด์น่ะโค่นตั้งหลายต้นจ้าเห็นบ่เห็นบ่จ้ากำลังมากเนาะจะเนาะพายุเนาะทางไอแลนด์น่ะนั่นต้นไม้โคตรหลายเบิ่งดูจ้ะจ้าแค่นี้ราคาหนาวแฮง หนาวแฮงจ้าแค่นี้เนาะค่ะเนาะสำหรับมื้อนี้ผู้ใดเบิ่งฮอดตอนสิจบกันได้เบิ่งล่มเด้อจ้ะว่าล่มไห้ล่ม Keep talking. I want to show them the back. You can see the bigger tree in the back. Come with me to the back. Talk. อันนี้ทางหลังบ้านแป๋วเด้อจ้า Oh, the wind stopped. The wind stopped.เอาดิโชว์ฝันได้เนาะ Okay. จ้าสำหรับมื้อนี้แค่นี้เนาะค่ะเนาะป้าจะว่าสิครึ่งชั่วโมง จะว่าสิครึ่งชั่วโมงไหมจ้า ผู้ใดได้เบิ่งฮอดตอนจบกันอัน เบิ่งฮอดตอนเดียวก็เห็นลมเด้อค่ะเด้อว่าลมเป็นแห้งซั่นใดเนาะจ้าที่แปลว่าเรื่องพายุน่ะ You ค่ะ can guarantee. Oh no! Look how wonky we are. You can guarantee everyone's well turned off now. Sorry, but you're still with us. Thanks a lot. If you're not, I wouldn't be. จ้าแค่นี้เนาะค่ะเนาะมื้อนี้นะจ้าสำหรับมื้อนี้เอาอาหารอินเดียมาขึ้นโต๊ะโชว์เด้อค่ะเด้อจ้าสวัสดีค่ะ See you later. I need to start saying see you later in about 5 minutes. I've just put my hands in all the food.